BDF na taliba demand sing ase lagliba tang tara mga fawbagi manungda pidrabadi mathangi numit January tang tara tarukta Governor Gate mamangda amukta ukidriba maungda akanba khongjang changsilagani khongjang aduda thorakpa afafatagi tekchakpum namak marilainaba authority na pugadabani haina Imphal East District BDF Welfare Association gi Vice President KH John Maitena akanba wapam thamnakli Indian Police Act 1861 gi Section 18 gi makhada BDF ki service ase implement tawbiyu BDF personnel singi service regularized tawbiyu amadi BDF personnel singna phangniba thagi honorarium matamga chunaba maungda hengatpiyu haiba demanda Imphal East District BDF Welfare Association na sinduna ngasi kongba thongwa nakta leiba ola lampakta wakat mifam ama pangthokhi wakat mifam aduga mari lenana association asigi Vice President KH John na hai mamang chehi gi December thada Basikhong Meira Club ground da pangthokhiba mifam amana lawkhiba warep ki matung inna ngasi gi wakat mifam ase pangthokpani BDF na tawriba thabak sing ase yenglagadi BDF ta piriba khudong chaba sing ase matamga chunadre haiba lengak nasu khanglabani BDF na taliba demand sing ase BDF ki phangpham thokpa hakni demand sing ase thabak ta onthoraktriba fawba BDF na changsiliba ban down arms down gi khongjang ase handokloi maramaduna lakliba January tara manga fawba gi manungda BDF na taliba demand sing ase thabak ta onthokadabani karigumba onthoraktaba tarabadi mathangi numit January gi tang tara tarukta Governor Gate mamangda amukta ukhidriba maungda akanba khongjang changsingani maduda thorakpa afafatagi tekchak pumnamak mari lainaba authority na pugadabani haina mahana makatana fongdukhi अखोइना तालिबा डिमांडसिंग असि लागलिबा जनवरी की डेट 15 फावगी मनुंगदा पीदबा तारगदि मथंग हेक थांगनबा मिकोपता अखोइ सिबनाबा खंगदबा मरमदि सुंबा मेगा रैली असोम चलकनी अखोइगी चत्तरबा मफमसिना अखोइ गवर्नर की सिदा डायरेक्ट थोमजलगा अखोइ मसेदा अखोइगी दाबिसिंग अदु तांद्रिबु सिबा चंगबा खंगदबु हाइबा रैली असि चकने अदुना ngasi Imphal East District asigi Vice President namoina mayang fonda khangan jari